No niin. Senkin mänkyvä. Joo, olenkin mänkyvässä. Epic. Jee! Herrein esimene mänkreis kohe tuleb. Minimum players reached. Loading vehicles. Mingid lohid veerevad siin, ma olen kiilakas. Audio. No nii. Miks shitpaketid peavad nagu olemas olema? Miks Battlefieldis üleüldse nagu kõik nende kui sõidukid asjad nii ruttu katki lähevad ja ma ei tea? Sul oli üks enda. Nii jõu vabalist. Okei. Jaa. Ma nüüd lennukes siin. Mingi... Ma ei tea mitme tuhand... mitmekümne inimesega. Haa, sul Battle Royale tööle või? Jaa, ma olen sees praegu. Good luck everyone, good luck everybody. You will all die, me as well. On lag ka või? 30 FPS praegu. Good song, good song. I really like it. Aa, oh, mida fucki? Kuule, tead ma ei tea millega mul langevari lähti. Mine perse. Oh. Mul pole õrna aimiga, kus ma olen. Nii. Watch your landing speed. Kotib. Kaugel see on? Oh, see on 600 meter minus, super. Inimesi... Ei, noh, mul on kuitu pilu ka kohal, kui see sest. Ma olen 500 metrit maa pinnast. Jep, ma jooksin siit nahka kohe. Kaugel ära. Kuhu ma edasi lähen? Vaat siia. Old outpost ja see on 800 metri sinna poole. Miks mul heli pole üldse? Ei. Kohe kindlasti mitte. Kohe vennad saavad seal juba relvi kätte, siis see ei ole küll tore. Tule siis, kui see lennuk kõhku lendas, kes selline litakas, et sita ehmatas püksine. Nagu siin on see, et olete lennukis ja siis lihtsalt üks hetk kukute lennukist välja ja hiljem see lennuk plahvatab. Aga siin saab see lennuk selle elektrilöögi täiega. Ja siis... No nii ma. Sailt ja Frankilt on rahulikult õppinud, et maandumisel tuleb hoida S-jal. Mul on vaja 500 metri vastu, kuna ma hui julgen ju. Üks surnud, 22 veel. Ma sain nüüd perriga killi. Oi, juba vendadel on relvad. Mart, ma saan ka kohe surma. Okei, okay, nüüd nessat maja, näen nüüd. Seal on vend juba, mine perisse. Jep, sinna kuhu ma tahtsin minna, seal on maja juba. Või noh, vennad sees. Neli surnud, 19 veel. Kohen 5 surnud. Jep, 5 surnud, 18 veel. Vähemalt see ei lähe ka nii... Okei, okay. FPS rekordimisel on küll suht hädine. Kott. Okei, okay. I.
Pareta. Ai ei, siia täpselt panna. Ma pean valima, kuhu ma edasi jooksen kiiresti. Siia. 300 metriä. Ai ja vahest võimalus kottides on midagi sees ka. Toolkit, mind detector, expose. Nagu ei väga, mäng väga pärsile, siis ma saan ennast alati õhku lasta nüüd. See on Satchel Charge, ehk siis mingi pommi, noh. Need, mis Sarma 80. Ai jaa, random bombing sounds. Alaha baari, siis jooksid peal, lased õhku ennast koos teisega. No, need, tead küll, millised need Satchel Charged on, ju. Naljakas on see, et see jookseb mul paremini välja kui Arma 2. Tegelikult. Mul on praegu 40 FPS rekordimise ajal. Ah. Kuus surnud 17. Aga mis sa selleks tegema pidid, et selle tööle saad üldse? Play with Sixiga jama oma veidi. Ei siis mängu sest pidin serveri otsima, kuna Play with Six ei tahtnud töödata. Või no seal nüüd serveri otsimised. Vihma ka saab mängus, see ei ole tore. No, see on küll üllatu. Oodatus sitem koht. Kuhu edasi sit minna? Siia. 400 metri. Ma arvasin nüüd autot ka, aga noh, ma võib olla ühtegi veel näinud. Mingit suurt torni näen. Ei noh, kruis miss oli, aga lasi mingi värdjus maha mind. On see asi, mida sa saad ise juhtida või? Näe, vist oli jah. Eesti pekkis. Siin on see lahe, et saad shifti kõhast. Oh jah, seal on see torn, kus kindlasti saab mingi relva. Ja ma loodan, et keegi ei ole seal käinud ka. Kui on, siis on mul kuttu piilu finito ka, noh. Ma näin, tulem, auto on sinna. Kuna siin see regular raskusaste vist, siis on nii, et põhimõtteliselt näeb, kus need on. Vastasid või? Või no näed nagu neid märke, vaata. Mappi nurkadest. Loota, et kedagi ole siin. Care package. Oi, lag. See on nagu Wasteland game, jah? Ja lihtsalt nagu mingi Hunger Games seda sarane. Jah, ja nagu selles Arma 2 Battle Royale'i. Järjekord on kott, mul on relva vaja. Okei, okay, mingi relv on. M4. Selline siik ei ole. I. Flair, Stanag. Pärsse. See tõttab ka sellele. Armorit veidi juurde. Kontor. On mingigi sihik. I. Kuhu siis sihik kadus? Korsin omar sihiku, aga...
Ma ei tea, kuhu see kadus. Oh, perssä. No kuu. No. Se ei nyt kauhean maha. Ah, perssä, ma viskasin oma riietuse maha ja... Kus mul kõik kuulid asjad sees olid. Nii, random bombing zone ovelas, ma olen sellest väljas. Näen kedagi veel. Ei näe. Pärs, et see sihik mul ära kadus. Ja see pombe, mis on kuulda. No fuck. Tundub, et me liigume edasi. Kui ma ei tea kuhu. Julge tealt kuhugi minna, ei tea kuhu minna ka anna. Kui selle vennale õppadas, kui siin. Ma olen kõik mingid teed miine täis, noh kui. Palun midagi head. Tiibärsse. Oota, aga mis seal siis on, kui sa näiteks surma saad? Siis saab kikki. First aid kit, neid on vaja. Saab kikki vä? Jah, kikid välja. Mis sa arvasid siis? Ma mõtlesin, lihtsalt ma ei tea, saad spekkida teisi või muidugi ette. Lihtsalt kohe tuimalt tõmma rahku ja... No ongi nii. No. Uhib linn. Pole üldse arvanud sellega, kuidas ma nüüd selle autokorda saab teen. Kui seal pole ühte ratast ole. Oi, oi. Jääb, mind tulistatakse. Oh, minge peris oma snaiperitega, jumal ketsed saab. Ma arvan, et siin sure mina. Sest mul oli sihikut isegi. Või seal taga kivi juures. Nope. Või tean ka midagi. Briefing. Team players. Statistics. Jolo.
joksin myötä. Tuntuu, että meidän kämppä on siellä tornissin sisällä. Nagu fuck, kuhu see sihik kadus? Mul on seda nii vaja praegu. See on mingi ammu, mida mul tegelikult vaja üldse ei ole. Ma olen siin Stratis Airbase. Jääb must kui kaugele siit. 1,6 kilti. Kas keegi seal on? Fucking hell, mate. Kõrvast mask midagi võrrelt, et rohkem teha, kui mingi sõjaväe baasi minna. Kas seal tekis saab midagi? Nii ma olen siin, mis kui ma eksi. Ei saab sinna. Ma olen siin. Jep, ja kas siin tee pealt jääb kuhugi veel midagi? Sina ajad. 800 meetri. Joolo. FPS keskmiselt. Olen muidugi kahast, kus olen. Keegi ütles Teamspeaki. Teamspeaki? Ja mul keegi ütles Teamspeaki, mul käis seal. 13 surnud, 10 elus. No, 11. koht kindlustatud vähemalt. Kümnes koht kindlustatud. Lihtsalt jooksen tüümalt kugi lambisesse kohta ja siis jään elluna. Mul kindlasti oleks parem FPS, kui mul teine monitori käiks praegu. Ja ma seda kinni ka panna, siis mäng crashib. Oho, mingi auto seal või? Minuga räägid või? Minuga rääkisid või? Aa, see mingi lambine... See on, kes see Hendri on. Mingi lambine prügi kast on siin. Ai, seal prügi kast on mingi auto appes. Kus see oli mitte sitte kõista? On isegi. Oh, minge perise reis. Ii. Toolkit. No jah siis. Võttetavas üritus ka. Okei, seda lennujaama ma näen juba.
Explosive chat, selle charge. 10 minuti pärast. Okei, okay, ja ma jooksen sellest ringist välja, mine persse. Sinisest. Ja iga 5 minutiga on see ala läheb väiksemaks. Kuidas siis? Kardel on lihtsalt suur ring tehtud, kus sees mäng toimub praegu. Ja 10 minuti pärast nagu imiteeritakse see mäng selle sinisesse alasse. Ja kui 10 minuti jooksul sinna alasse ei jõua sinisesse, siis sul hakkab elu siia alla minema ja siis lõpuks sa redara. Või siis auto lendab õhku või mida iganes. No. Ma päris õige. Ii. Loogit selline asja selgene. Ii. Tactical est. Vaat nii. Seega suht mõtet oli siia tulla, kui... kohe inimesed minu suunas hakkad jooksma siin. Ei, valam M. Kus mul on siit, siin joost, et see? Polegi kuhu. No siis. Jookseme sinne 1,2 kilometri kaugusele. Kas see on umbes mapi keskede? No enam vähem. See vih ka mulle meelde. Oi, blin, mingi pommit meni käib. Koitib! Kuuled liisu? Jaa. Oh, Liisu. Võtta üks kõraga pärast karjud. Ta korrumine lõppes ja vihka lõppes. Jooksin mäest üles, kurat võtaks. Arma kolme ikki saa mäest üles joostanud. Kas siit on midagi näha? Lahvatunud autot ja mitte midagi muud. Oh, mine peris värdjad snaiperid. Ah noh, siukse katuse peale on käega sõdida. Siin leib mingi riideid või? Aa, ei leia. Näh, see on küll ühpärs. Ma 500 metri veel joosta raibate kiiremini nüüd. Tää.
vist ei võtnud ikka kõrvaklappe ära. Peaks varakult tegelikult juba, noh, enne kui nagu palka hakkan saama, siis peaks juba varakult selle kuradi kuulutus üles panema, et müüa Rocket Cave'i kõrvaklapid nagu. What the fuck was that? Lihtsalt mingi MV22 lennutas pommi reaalle. Oi ei, mulle ei meeldi see. Mitte mu pea kall. Vedas. See on kyllä random bombing song, kus ma just olin. Kas ma kuulen autot või ei vihk? Jaa, siin on auto. Ja päris, kuidas sa kutit ära sura? Oba! Aami siit tänas sisse oli jõuks. What the fuck is going on nagu? See on küll väga mõtetu koht, kui ma just jooksin. Oba! Mitte ühtegi kohta pole vist, kus lootidega. Mõttetusid. Nii, kus siit edasi vastu? See liib kaugel. Ai! Seda rekordin praegu oled päris hästi. 26.18. No see on alati nii. Kui hästi läheb siis rekordi ees, kui perse läheb siis... Just. ...rekordima. Perse ma ei tea kuhu joosta, kus leid actionit siin. Sinna tagasi jälle vä? Oh. 8. koht olemas. 7 elus veel. Ja mul on isegi üks kill. 2 minuti pärast. Sinises alas hakkame, ma olen väga safe praegu. Jänkku. On sünnud. Jänkku teeb kaugu nüüd. Pauk. Jänku plafattas.
Oi, siin tuo palju leikkamist. Teeli clusterfuck toimub selle M-komi peal. Ma olen Blue Circle'is. Vägagi Blue Circle'is. Siis kohe saab teada, kas keegi hakkab surema. Või lendab õhku või? Issand jumal. Selline mägi ja see ei suuda üles joosta. Isegi mu vanaema suudab siit üles joosta. Oi. See on kuskilt tina. Ai. Mingi vits selja tagant tulistab. Järse kurat. Vägagi täpselt tulistas Rissen pihtena. Käsi mind juba alla laseb, no come on. Ei ole normaalne ju. Ei ole normaalne, kuidas sa raisk lased niimoodi, no. Kurat, kuidas see võimalik on? Kurdi AA nahkui peab täristama seal all. Lase enam tühtigi kopterit üles lambist. Pärdjad. Nüüd ei spawn ühtegi kopterit ka, kui vaja on, vaata. Mii tüüpiline, noh, oi. Nüüd ma reks kohtan seda venda, kes mõttu istas. Vaja on, siis ei spawni ühtegi sitast kopterit. Welcome to Battlefield 4, noh, oi. Kuule, mul on kuues koht olemas juba. Nope, mitte ühtegi kopterit ei teki. Pole vaja. Oi bled, miks mitte ühtegi kopterit ei teki lihtsalt? Mis neid kasutatakse? Nope, ühtegi lõhus. Oi bled. Lihtsalt mingisugune, ma ei tea. Vana ma kiirus veel kuredi spawn time on. Ah, minge persis. Ma praegult istun kuskil fucking põõsas. Ja ma... Koptereid. Nope. Ja ma olen mappi keskel. Siis on see leht. Kõrv ära sügele. Ei ole, ma ei viitsi kükkitele siin põõsas.
see kutt mind nagu maha jõudis võtta, ma ei saa sellest väga aru nagu. Minge tõmma kokse ennast värdjad. Pools ta tõmbas mu selle. Seits inimest on elus täiesti pärsest. Piks! Alati kuskilt seljast mingi pärdes maha võtab. On pimedas kuradi majas elektri on ära läinud, sest vaata, kõik veega on üle ujutatud, vaata. Loogist võttes ei tõiks nagu elektrit olla, aga vaat. Itagot leiab ikka soojus sind üles seal. Kus see tüüble on, kes mind tulistas enne? Viies kohta olemas keegi see kikki. Täitsa perses lihtsalt. Kus on inimesed? Your map has been updated. Oi, mul on nii hea kohta tegelikult siin praegu. Meetri sinna. Kuskilt selja tagant jälle, seal kus peavad oma mehed olema, sealt astakse maha mind. Nagu mida vit? Nii, ja kui suur see ring on? 600 metri, okei. Kust sa kõik teised sitapäed olete? Mitte kedagi ei näe.
Skaini kunil see on kuskilt selga tuuli. Ajee. Neljas koht olemas. Play is now restricted to the area and blue. Nyt on lihtsalt kutte odottaa. On se SV40 suusta vaikka sen jo. Beast. Mm. Aa. Kolm kuulesin selgelt lihtsalt kutile pihta ja ei lihtsalt ignos kuule. Püüdi sammastega kinni nagu Superman ja jäi elama. SV40 on nagu üli tugev ja siis on nagu hästi kiire ka revolveri kohta. Mis asja, mis nüüd juhtus nagu? Mis ma kikki sain? Kõik läks jumal hästi ja lambis kikki lihtsalt. Tapsin admini, mis ära läks närvi, panin auto kikki lihtsalt peale. Okei. 600 met... Tonn 200. On põhimõtteliselt raadius siis. Kus alas pealt mäng on? Kikki, kuna seal oli mingisugune sniper limiit peal, millest ma hui teadsin midagi. terve mängu ajal mängisin sellega ja siis... Lambist lihtsalt. Mul on teine koht praegult. Ai persse, ma pean ikka oma M4 võtma. Köheksis kuuli. Vaatame videot, kus mingi kõrdi Tantsu on tekki all, lihtsalt silmi pole näha ainult kärsse, siis paal mingi küpsise nina alle. Võtab selle küpsise, võib suhu ja matsutab, no nii hullusti lihtsalt, et ma ei tea, mis asi lihtsalt. Täiesti jõhke, kuidas ta matsutas lihtsalt. Täiesti jõhker lihtsalt. No kus see viimane vend on? Oho.
Kus see kutt on nüüd? Ossa risk. No. Üks või üks risk. Kus sa kutt oled nüüd? Jopt vaju mait. Nii on ka sügile pala lähele. Luniiseb pedeleb kõige lohjimat strateegiat üldse, et kükitab põhjuse seotab, kuni mõise ta juurde jookseks. Tra, kus see vend on? Ah, mine persse. Katsin. Tahad näha ägedat videot? Ei taha. Miks? Watch Dogs in real life lihtsalt. Jäin teiseks.